Ministru Obras Públikas hateten konstrusaun estrada Maubisse ba Turiscai la'o tarde tanba impaktu husi udan. Foin lalais ne'e akademista balu husi Turiscai preokupa ho konstrusaun estrada husi Maubisse ba Turiscai ne'ebé la'o tarde, tanba halo ona lansamentu iha fulan Jullu tinan 2024, maibé prosesu konstrusaun ne'e paradu no foin hahú hikas fali iha tinan 2025. Ligadu ho preokupasaun ne'e, Ministru Obras Públikas hateten, prosesu konstrusaun estrada husi Maubisse ba Turiscai paradu tanba tempu udan, nune'e kompañia la hala'o servisu, maibé daudaun ne'e kompañia hahú halo ona servisu iha tempu badak sei tau alkatraun. Ha'u foin mai husi ne'ebá la'o hela. Kuaze ita loke tama ona to'o iha Turiscai laran. Mas tanba tempu udan, dala ruma han tempu paradu ba tempu barak udan boot, labele halo servisu. Mas servisu ne'e la'o hela. Espera katak iha tempu badak tau ona drenajen, ita bele halo, tau ona aterru ona ba sub-base, base course para tau alkatraun ba ne'ebá, ba Turiscai nian, ne'e ka? Ne'ebé kuandu dalan di'ak ona ita-boot tenke servisu metin ne'e labele halai beik ba Turiscai. Ne'e fulan hira liu ba kotuk ne'e paradu ne'e tanba buat hotu iha prosesu ne'e la'ós buat hotu be ita foti fó de'it, fó de'it. Ne'e osan povu nian, osan estadu nian, buat hotu tenke jere ho kuidadu. La'ós ita foti fó de'it hanesan ita fahe robesadu ba malu ne'e labele, ne'e ka? Projetu konstrusaun estrada husi Maubisse ba Turiscai ne'e responsabiliza husi kompañia Montaña Di'ak, ho totál orsamentu millaun 3 resin, ho distánsia kilómetru 23. José Mendes, Adérito Ximenes, GMN.